أن محمدًا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ringkasan Sahih Al-Bukhari disusun oleh Imam Az-Zabidi wa nafa'ani fi ulumi fid dharaini amin Allahumma amin. Kitab Al-Ilmi bab 35. Bab man sa'ala wa huwa qa'imun 'aliman jalisan. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala jaa'a rasulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah mal qitalu fi sabilillah fa inna ahadana yuqatilu ghadaba wa yuqatilu hamiyah faqala man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fi sabilillahi azza wa jal. Diriwayatkan dari Abu Musa radhiyallahu anhu, seorang lelaki menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peperangan yakni al-qital seperti apa yang dilakukannya kerana Allah, yakni aku menanyakan hal ini sebab sebahagian dari kami berperang kerana kemarahan dan sebahagian lainnya berperang kerana keangkuhan." Nabi Muhammad SAW mendongakkan kepalanya ke arah orang itu seraya bersabda, barang siapa berperang untuk menegakkan kalimah Allah yakni Islam, maka dia berperang kerana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawayna at-ta'alluma wa at-ta'lima wa at-tadhakkura wa at-tadhkira wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi amin Allahumma amin. Kita diperdengarkan sebentar tadi sebaik-baik perkataan, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala daripada surat Luqman, yang ianya adalah memberikan satu sentuhan kepada kita akan anugerah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang dikasihi oleh Allah, yaitu al-hikmah. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah. Kami Allah memberikan kepada Luqman al-hikmah. Lalu diperintahkan Luqman untuk bersyukur, an ishkur lillah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah akan memberi hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah. Dan barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk diberi hikmah, maka sungguh dia telah mendapatkan kebaikan yang banyak kalau mendapat hikmah. Di antara doa Nabi SAW kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, yang doa ini menjadi tafsiran kepada arti hikmah. Tadi Allah berfirman, kami Allah bagi kepada Luqman hikmah. Lalu Allah berfirman, Allah bagi hikmah kepada siapa yang dikehendaki. Karena datangnya hikmah datang daripada Allah, maka ianya diberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Yang ketiga, Allah bagi tahu siapa yang diberi hikmah oleh Allah, maka dia adalah orang yang mendapat kebaikan yang banyak. Apa itu hikmah? Hikmah terkait dengan kita punya majlis juga. Di antara doa yang dipohonkan oleh baginda Rasulullah untuk Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, Allahumma allimhu al-hikmata. Ya Allah, ajarkan kepada Ibnu Abbas al-hikmah. Apakah hikmah yang dimaksudkan oleh Nabi SAW? Yang dimaksudkan adalah al-fahmu, pemahaman kepada ilmu. Pemahaman kepada ilmu.
sesuai dengan apa yang dalam riwayat yang lain Nabi beritahukan untuk Abdullah ibn Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, fahamkan kepada Ibnu Abbas dalam hal ehwal agama. Fahamkan, ajarkan kepada Ibnu Abbas at-ta'wil, pemahaman kepada Al-Quran Al-Karim. Al-hikmah salah satu maknanya adalah al-ilmu. Al-hikmah salah satu maknanya adalah al-fahmu. Al-hikmah salah satu maknanya adalah as-sunnah, yakni hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan apa yang kita dengar daripada bacaan Al-Quran yang bercerita tentang pemberian yang paling berharga diberikan oleh Allah kepada seseorang, yaitu al-hikmah, yang artinya adalah sunnah, yang artinya adalah ilmu, yang artinya adalah pemahaman, yang kita baca pada malam hari ini adalah sunnah Nabi SAW, yaitu hadis. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita ilmu kepada hadis ini dan faham kepada hadis ini, sehingga disempurnakan juga oleh Allah dengan amalan insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Lebih-lebih lagi, subhanallah, tajuknya pun juga bercerita tentang tajuk ilmu. Ayatnya tentang ilmu, hadisnya tentang ilmu, babnya pun berkenaan dengan masalah ilmu. Man sa'ala wa huwa qa'im 'aliman jalisan. Bab tentang seseorang bertanya, si penanya itu berdiri, sementara yang ditanya duduk. Yang bertanya berdiri, yang ditanya duduk. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala, datang seseorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya kepada Rasulullah tentang berperang yang bagaimana yang dikatakan peperangan itu fi sabilillah. Si penanya waktu itu bertanyanya berdiri, sementara Nabi berada dalam keadaan duduk. Sebelum dibahas tentang masalah apa jawaban Rasulullah, ingin berbicara tentang masalah tajuk yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari tentang bertanya dalam keadaan berdiri. Kita tahu bahwasanya pertanyaan itu adalah merupakan miftahul ilmi as-su'al. Kunci kepada ilmu itu adalah bertanya. Kata Sayyidina Abdullah ibn Abbas ketika ditanya, wahai Ibnu Abbas, bagaimana kamu menjadi orang yang mempunyai ilmu yang banyak? yakni sehingga digelari dengan Habrul Ummah. Habrul Ummah yakni gelaran yang diberikan kepada seseorang kalau mempunyai ilmu yang banyak, maka digelari Habr. Habr yakni orang yang punya ilmu yang banyak. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, saya mendapatkan ilmu banyak ini dengan dua. Apa yang pertama? Lisan sa'ul, lisan yang banyak bertanya. Wa qalban aqul, dan hati yang mau paham. Lisan sa'ul wa qalban aqul, lisan yang suka bertanya dan hati yang mahu memahami. Dua anggota yang disebutkan oleh Abdullah ibn Abbas wasilah untuk kita banyak mendapatkan ilmu. Yang pertama bertanya, yang kedua adalah hati ini paham. Maksud hati paham adalah paham makna, maksud dan menghafal serta mengamalkan. Lisan sa'ul, lisan yang banyak bertanya bukan bermakna dalam satu majlis banyak bertanya, tidak juga. Karena dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, da' qila wa qal wa kathratas su'al wa idha'atal mal. Da' qila wa qal, tinggalkan perkara-perkara yang datang tapi sumbernya katanya. Da' qila wa qal, tinggalkan apa saja berita yang kita dengar, sumber berita itu katanya. Apa makna berita itu katanya? Tak tahu siapa yang bercakap. Lebih-lebih zaman kita sekarang lagi banyak berita yang
berita itu masuk dalam kategori yang Nabi suruh untuk kita tinggalkan karena sumbernya adalah katanya. WhatsApp umpamanya, tak tahu siapa yang bercakap, hantar saja macam tu, post. Kata baginda Rasulullah, da' qila waqal, tinggalkan berita yang kamu dengar, yang berita itu katanya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, bila mana kita dengar berita-berita, khususnya kita punya zaman sekarang ini, yang tak tahu sumbernya, jangan terus diterima bulat-bulat itu berita. Belum tentu betul. Dan kalau kita menganggap betul perkara yang belum tentu betul, maka kita akan tergelincir memperbetulkan benda yang belum tentu betul. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa idza ja'ahum amrum minal amni awil khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau mereka dengar berita tentang keamanan atau ketakutan, ada berita aman, kita menang, berita, tapi tak tahu sumbernya daripada mana. Atau dengar berita kita kalah atau musuh akan datang menyerang kepada kita, yang kita tak tahu juga berita itu sumbernya daripada mana. Apa yang dilakukan oleh masyarakat pada waktu itu sehingga turun ayat tersebut, adza'u bihi. Apakah adza'u? Sebarkan. Dengar berita tentang apa saja berita yang tak tahu sumbernya daripada mana, adza'u, disebarkan tanpa memastikan berita itu betul atau tidak, sumbernya konkret atau tidak, sumbernya original atau tidak. Maka ketika terdapat golongan yang setiap kali menerima berita menyebarkan, ditegur oleh Allah dalam Al-Quran. Karena penyebaran berita tanpa dasar sumber yang benar boleh menimbulkan kekeliruan di tengah-tengah masyarakat, boleh merunsingkan keamanan keamanan yang sedang dirasai oleh masyarakat setempat. Lalu bagaimana kalau kita dengar berita yang kita tak tahu berita itu benar atau tidak? Adakah kita tepi saja anggap kita tak dengar? Walau radduhu ila rasul, kalau berita yang didengar dan berita itu penting, radduhu ila rasul, kembalikan kepada Rasul. Yakni kembali kepada Rasul, tanya dulu. Rasulullah hidup di zamannya. Setelah wafatnya Rasulullah, kalau kita dengar berita perkara-perkara yang asas berkaitan dengan kita punya agama, berkaitan dengan bidang-bidang tertentu, berkaitan dengan negara umpamanya, berkaitan dengan kampung, berkaitan dengan office, berkaitan dengan syarikat, dengan perusahaan, apa saja, dengar berita, jangan dulu disebarkan. Radduhu ila rasul, kembalikan kepada Rasul, tentunya dalam bidang-bidang yang terkait dengan baginda Rasulullah, dan ini ada di zaman Rasulullah. Setelah wafatnya Rasulullah, wa ila ulil amri minhum, kembalikan kepada ulil amri. Siapa ulil amri di sini? Terutama sekali al ulama. Bila mana perkara-perkara yang terkait dengan hukum hakam, maka merujuk dulu kepada ulama. Jangan dengar berita lalu disebarkan. Allah sudah kecam, sudah tegur kepada golongan 14 abad yang lalu yang punya perangai suka menyebarkan maklumat tanpa merujuk benar atau tidak maklumat itu. Dan diberi jalan keluar, bukan hanya ditegur oleh Nabi, oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditegur dan diberi jalan keluar. Mereka kalau dengar berita, mereka sebarkan. Andai mereka kembalikan kepada Rasul atau ulil amri, kepada orang yang mengerti, kepada para ulama, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau dikembalikan kepada Rasul atau kepada ulil amri, maka akan diketahui berita itu benar atau tidak bagi mereka yang datang untuk bertanya. Tapi tak mungkin akan diketahui kepada orang yang menyebarkan tanpa bertanya. Fahimtum? Maka dengan demikian Al-Quran sudah mengajarkan kepada kita 14 abad yang lalu di dalam cara menyikapi isu. Idzan, da'qila waqal,
Wa kathratas su'al. Tinggalkan apa yang berita yang namanya, yang sumbernya katanya tak jelas. Yang kedua, suruh tinggalkan kathratas su'al, banyak soal. Wa idha'atal mal, membazirkan harta. Daqila wa qal wa kathratas su'al wa idha'atal mal. Di antara larangannya adalah banyak menyoal. La tas'alu an asya'in tubdalakum tasukum. Jangan kamu banyak bertanya yang kalau kamu bertanya jawabannya akan memberatkan kepada kamu. Allah Subhanahu wa ta'ala pernah menegur kepada golongan Bani Israel yang bertanya kepada Nabi Musa tentang lembu yang patut untuk disembelih, pelbagai macam soalan, yakni banyak soal. Lalu bagaimana dengan kata Abdullah bin Abbas, aku dapat ilmu banyak karena banyak menyoal. Maksudnya banyak menyoal bukan dalam satu majlis banyak menyoal, tapi kerap menjadikan soalan kepada sahabat fulan, sahabat fulan, sahabat fulan dalam masa-masa yang dilalui oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, sehingga dengan soalan itu membuka jawaban, dan jawaban itu adalah merupakan ilmu. Fahim tom? Bukan salah untuk menyoal, tetapi yang salah itu bila mana soalannya terlalu macam soalan Bani Israel. Suruh sebelah lembu, tanya lembu yang macam mana, warnanya apa. Akhirnya wa ma kadu yaf'alun, kata Allah dalam Al-Quran, hampir saja mereka tak mampu nak buat. Walihada baginda Rasulullah ketika menyampaikan hadis mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kepada kamu untuk melakukan amal ibadah haji. Nabi diam. Kemudian satu sahabat bertanya, afi kulli am, wahai Rasulullah, haji ini setiap tahun ke? Nabi diam. Tanya balik, ya Rasulullah, afi kulli am, setiap tahun ke? Nabi diam. Tanya balik 3 kali, baru ditegur oleh Nabi SAW. Kalau aku jawab iya, nanti diwajibkan oleh Allah, kamu tak mampu nak buat. Kalau Nabi diam, keep silent, jangan tanya terus. Bukan Nabi tak dengar, kalau perlu dijawab langsung oleh Nabi akan dijawab. Tapi diamnya Nabi memberikan satu jawaban, jangan banyak menyoal kepada perkara yang kalau dijawab dia tak mampu nak buat. Macam mana Bani Israel yang banyak menyoal, yang Allah berfirman hampir saja mereka tak mampu nak buat. Fahimtum? Perlu bertanya. Miftahul ilmi as-su'al. Kunci kepada ilmu itu adalah menyoal. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala pelbagai macam dalam ayat yang menyebutkan tentang masalah soalan dan jawaban. Bahkan bentuk soalan yang disoal oleh kaum muslimin kepada Rasulullah, ayat soalannya itu Allah record dalam Quran. Yang disebutkan, yang diceritakan oleh Allah bukan jawabannya saja, tapi soalannya Allah sebutkan. Supaya apa? Supaya nak bagi tahu sebab mereka menyoal, diberi jawaban, kamu dapat ilmu. Sebab apa? Soalannya. Supaya mengambil berat, mengambil penting tentang soal, karena soal itu adalah kunci kepada ilmu. Allah berfirman, yas'alunaka madza uhilla lahum. Allah berfirman, mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad, apa yang dihalalkan kepada mereka. Soalan itu tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang dihalalkan kepada kami? Nabi ingin menjawab, jawabannya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi jawaban Allah Subhanahu wa ta'ala tidak langsung direct. Qul uhilla lakumut thayyibat. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, jawab kepada mereka, dihalalkan kepada kamu makanan yang halal dan baik. Allah tidak langsung beri jawaban, tapi Allah record soalannya. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat. Soalan direkod supaya kita paham bahwasanya apa guna Allah nak letak soal sebelum jawaban. Kenapa tak letak terus jawabannya langsung? Supaya kita paham pentingnya menyoal. Fahim tom? Ini kita berbicara tentang masalah pentingnya soal. Kata pepatah Melayu, malu bertanya, sesat di jalan. Kalau nak tanya jalan signboard, nak sampai ke persin 8. Kalau tak tanya, tak tahu sampai persin 10. Tapi kalau salah atau tidak menyoal dalam ilmu,
maka boleh menjadi sesat di dalam tindakan. Tayyib. Ini berkenaan dengan masalah pentingnya menyoal. Terkadang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana duduk dengan para sahabat, Nabi tanya, "Atadruna manil muflis?" Kamu tahu ke apa itu, siapa orang yang bankrupt? Nabi tanya kan? Nabi tanya. Kenapa Nabi tanya? Supaya mereka belajar berani untuk bertanya juga. Terkadang ilmu dibuka melalui soalan. Ini kalau teknik mengajar, kalau kita ambil daripada bagaimana Rasulullah itu mengajar, akan didapati pelbagai macam teknik di dalam mengajarnya Nabi SAW. Terkadang terus bercakap, terkadang menyoal, terkadang Nabi diam, terkadang Nabi bangkit. Itu semua sudah teknik di dalam bahagian mengajar. InsyaAllah kita sampai kepada bab mengajar, nanti kita tengok dari bagaimana teknik baginda Rasulullah di dalam mengajar. Seseorang ini bertanya kepada baginda Rasulullah dalam keadaan berdiri, sementara Nabi berada dalam keadaan duduk. Apa keadaan atau hukum seseorang itu bila mana bertanya diminta untuk berdiri? Ini orang tadi bertanya dalam keadaan berdiri. Adakah orang bertanya dalam keadaan berdiri sopan atau tidak sopan bila mana yang ditanya berada dalam keadaan duduk? Adakah bila mana seseorang ingin bertanya diminta untuk berdiri sopan atau tidak sopan, ataukah perlu dia berdiri atau tidak? Kadang-kadang kita kalau ada seminar, mohon yang bertanya berdiri, ya kan? Sentuhan atau contohnya dalam tajuk yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari tentang masalah orang bertanya dalam keadaan berdiri, baik dia berdiri sendiri atau diminta untuk berdiri. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda tentang meminta orang lain berdiri dalam keadaan tertentu. Baginda mencela kepada golongan yang menuntut orang lain berdiri untuk dirinya. Yani baginda Rasulullah melarang orang lain berdiri untuk menghormati dirinya. Bahkan yang demikian diberikan perumpamaan seperti menyerupai kepada al-jababirah. Al-jababirah yakni orang-orang yang zalim, yang takabur, yang sombong, daripada raja-raja kufar zaman dahulu. Maka Nabi melarang untuk menyerupai dengan mereka. Tapi pada masa yang sama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyuruh as-sahabah berdiri menghormati orang lain. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah peperangan Khandaq, Nabi keluar daripada Khandaq setelah kaum musyrikin balik karena dihantarkan angin oleh Allah, ribut, mereka balik. Maka baginda Rasulullah kembali ke kota Madinah, akan tetapi baginda Rasulullah diperintahkan oleh Jibril untuk mengepung perkampungan Yahudi Bani Quraidah, disebabkan Yahudi Bani Quraidah berkhianah kepada Rasulullah pada peperangan Khandaq itu. Maka baginda Rasulullah diperintahkan oleh Jibril supaya menuju ke perkampungan Bani Quraidah. Maka Nabi bawa semua sahabat menuju ke perkampungan Bani Quraidah dan dikepung berhari-hari. Sementara kaum Yahudi Bani Quraidah bersembunyi di sebalik benteng mereka. Maka Yahudi Bani Quraidah setelah sekian lama dikepung oleh baginda Rasulullah, maka mereka menyetujui untuk menyerahkan nasib mereka kepada salah seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad ibn Mu'adz. Sa'ad ibn Mu'adz.
salah seorang sahabat Nabi daripada golongan Ansar. Kata Yahudi bin Quraidah, aku setuju untuk berunding dengan engkau dan keputusan apa saja yang diputuskan, tapi melalui Sa'ad ibn Mu'ad. Yang membuat keputusan Sa'ad ibn Mu'ad, aku akan setuju. Maka baginda Rasulullah mengatakan, panggil Sa'ad ibn Mu'ad. Sa'ad ibn Mu'ad waktu itu berada di Madinah, berada dalam keadaan luka. Disebabkan ada anak panah yang mengalir kepada tubuh badannya, sehingga dirawat di Madinah. Baginda Rasulullah SAW menyuruh kepada para sahabat untuk membawa Sa'ad ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Dan Sa'ad ketika kena panah itu, beliau berdoa kepada Allah, ya Allah, jika engkau masih akan adakan peperangan lagi antara umat Islam dengan Quraisy, engkau jangan matikan aku sehingga aku dapat menyaksikan peperangan itu. Wahai Allah, jangan engkau matikan aku juga sebelum engkau tunjukkan kepada aku hukuman yang engkau akan jatuhkan kepada Yahudi Bani Quraidah yang berkhianat. Itu permintaannya. Maka Sa'ad bin Mu'ad yang sakit waktu itu karena panah dan lukanya itu dalam, maka setelah Yahudi Bani Quraidah meminta kepada Rasulullah akan menerima, menyetujui keputusan apa saja Sa'ad bin Mu'ad, maka Nabi panggil Sa'ad bin Mu'ad. Dalam keadaan didokong Sa'ad ibn Mu'ad sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah, baginda Rasulullah bersabda, qumu li sayyidikum, berdirilah untuk orang yang mulia di antara kamu, yakni kepada Sa'ad ibn Mu'ad. Maka semua berdiri menyambut kedatangan Sa'ad ibn Mu'ad. Akhirnya diputuskan oleh Sa'ad ibn Mu'ad, yang akhirnya keputusan Sa'ad ibn Mu'ad dibenarkan oleh baginda Rasulullah. Setelah Sa'ad bin Mu'ad dikembalikan ke kota Madinah, maka Sa'ad bin Mu'ad lukanya tadi yang sedang ditutup pecah dan darahnya pun mengalir. Sa'ad bin Mu'ad meninggal dunia. Meninggalnya Sa'ad bin Mu'ad tanda kabulnya doa Sa'ad bin Mu'ad. Apa yang dia minta tadi? Dua. Yang diminta dua, hukuman kepada Yahudi Bani Quraidah dan juga peperangan melawan Quraisy kalau akan ada. Maka Sa'ad ibn Mu'ad meninggal dunia setelah melihat hukuman yang Allah jatuhkan kepada Yahudi Bani Quraidah melalui Sa'ad sendiri, dan juga berhentinya peperangan antara kaum muslimin melawan Quraisy. Setelah peperangan Khandaq tak ada lagi peperangan melawan Quraisy. Ada peperangan yang lain, peperangan Tabuk, peperangan Hunain, tapi melawan kepada orang luar, Ghatafan dan seterusnya, tapi bukan Quraisy. Kedua-dua permintaannya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pokok pembahasannya adalah Nabi dalam hadis yang pertama melarang orang berdiri untuk dirinya. Termasuk ketika baginda Rasulullah datang. Ketika mereka menyambut berdiri, Rasulullah datang, kata baginda Rasulullah, kamu jangan berdiri. Akan tetapi ketika Sa'ad ibn Mu'ad datang, Nabi suruh sahabat berdiri. Lalu yang mana satu yang betul? Boleh berdiri ke atau tak boleh berdiri? Adakah ada kontradiksi antara dua hadis? Tidak ada kontradiksi. Yang ada saling melengkapi antara kedua hadis. Ini yang diperlukan tadi apa? Hikmah paham maksud hadis. Paham kepada maksud hadis. Larangan Nabi berdiri ketika dirinya datang, atau larangan Nabi seseorang menuntut orang lain berdiri kalau dirinya datang, ataupun apa saja untuk menghormati zat seseorang, kalau itu merupakan tuntutan daripada orang yang ingin orang lain berdiri untuknya, ini yang dilarang. Kenapa kamu tak berdiri kalau aku datang? Salahnya bukan kepada orang yang berdiri, tapi kepada awak yang nak orang lain berdiri. Tetapi kalau orang lain akan berdiri menghormati orang lain, Nabi suruh,
Qumu li sayyidikum. Berdiri kamu kepada orang yang mulia di antara kamu. Siapa? Sa'ad ibn Mu'adz. Soalannya, mana lagi mulia? Rasulullah atau Sa'ad ibn Mu'adz? Bila kalam, semua tak ada mengatakan Sa'ad bin Mu'adz lebih mulia daripada Nabi. Kalau Nabi suruh sahabat bangun menghormati Sa'ad bin Mu'adz karena kedudukannya di sisi Allah, apatah lagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun larangan Nabi orang kepada sahabat berdiri ketika Nabi datang, nak tunjuk ajar supaya tak ada seorang yang menganggap dirinya itu mulia menuntut orang lain supaya berdiri untuk dirinya. Nabi sendiri yang mulia tak tuntut. Tapi kalau orang lain berdiri untuk menghormati Nabi, Nabi suruh, selagi tidak ada tuntutan daripada orang yang dianggap dirinya layak untuk orang lain berdiri untuknya. Idzan, meminta orang lain berdiri termasuk dalam soalan ini, bila mana orang yang ditanya merasa layak dan terhormat. Siapa saja yang nak tanya mesti berdiri untuk hormat aku, problem. Tapi kalau dia ingin bertanya berdiri supaya orang lain boleh nampak ke, atau nak menghormati ilmu itu sendiri, atau nak menghormati guru yang dia nak soal ke, maka tidak menjadi masalah karena tidak ada tuntutan daripada yang ditanya supaya orang bertanya berdiri. Jadi dua masalah yang berbeza ya. Satu kembali kepada yang ditanya, yang kedua kembali kepada orang yang berdiri ketika bertanya atau menghormati orang lain. Dan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membenarkan kepada orang yang bertanya berdiri sementara Nabi dah berada dalam keadaan duduk. Lalu ditanya, ya Rasulullah, peperangan yang macam mana yang dikatakan fi sabilillah? Karena sesungguhnya ada di antara kami yang berperang karena marah, ada di antara kami yang berperang karena emosi. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang berperang untuk menegakkan kalimat Allah itu fisabilillah. Yang berperang untuk untuk kabilahnya, untuk apa saja selain daripada untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, termasuk peperangan membela kepada dirinya, mesti diiringi dengan apa yang dituntut di dalam agama. Baru peperangan itu adalah fisabilillah. Walihada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa ardhah, satu hari ketika dia berperang lalu musuh yang sedang berperang dengannya jatuh ke bawah. Ketika akan dihunuskan pedang kepada musuh itu meludahi ke muka Sayyidina Ali. Ludah kena kepada mukanya. Ludah kena kepada mukanya, ditinggalkan oleh Sayyidina Ali. Dia pergi. Kalau orang lain tengah macam tu kemudian diludahi, nak pukul sekali jadi 10 kali. Kalau setelah kejadian ini disaksikan oleh sahabat yang lain, katanya, kenapa kamu tinggalkan setelah kamu mampu untuk membunuhnya? Dia mengatakan, aku tidak angkat pedang ini kecuali kerana Allah. Tapi ketika orang itu meludah kepada muka aku, naik marah aku dan emosi aku, sehingga aku khawatir menghunuskan pedang karena untuk memenuhi nafsu marah aku, ditinggalkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ini baru mujahid fisabilillah, tidak menggunakannya kecuali di jalan Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Idzan dalam hal ini adalah berkenaan dengan masalah yang bertanya berdiri, yang ditanya dalam keadaan duduk. Terkadang baginda Rasulullah ditanya, Nabi sedang khutbah ditanya. Sementara dalam adab, kalau orang sedang bercakap tak boleh diputus percakapannya. Ini Nabi tengah khutbah, satu badui bertanya, ya Rasulullah, hari kiamat itu bila? Nabi cakap pasal apa, ini badui tanya pasal hal apa. Di sini perlu juga hikmah dan kebijaksanaan daripada orang alim. Bila mana berhadapan dengan penanya yang tidak sopan, lebih-lebih lagi penanya yang mungkin zahirnya yakni yang mencabar kita punya marah. Bagaimana kita kalau berhadapan dengan penanya yang
kadang-kadang pertanyaannya pertanyaan sensasi. Ada kadang pertanyaan tes. Ada kalanya pertanyaan yang cari pasal. Ada kadang pertanyaan yang memang orang bertanya tak tahu kalau cara bertanya seperti itu tak sopan. Maka Nabi ketika ditanya dalam keadaan Nabi tengah berkhutbah, Nabi tak layan, setelah itu Nabi layan. Yang mana tadi bertanya itu? Baru ditanya balik, apa kamu punya soalan? Kemudian ditanya balik, apa yang kamu persiapkan untuk hari kiamat? Dan dijawab, aku tidak banyak amal kecuali aku cinta Allah dan Rasulnya. Nabi jawab, seseorang akan dihimpunkan bersama dengan orang yang dikasihi. Seorang yang bila mana disoal, kalau soalannya merepek ataupun yang bertanya tak sopan, jangan merendahkan kepada yang bertanya, dan juga jangan merendahkan kepada pertanyaannya. Boleh dijawab, boleh tak dijawab. Faham dong? Walihada pelbagai macam keadaan soalan yang terjadi antara sahabat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Gerak. Bab qaulillah ta'ala wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ani ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala بين أنا أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في خراب المدينة وهو يتوكأ على عسيب معه فمر بنفر من اليهود فقال بعضهم لبعض سلوه عن الروح وقال بعضهم لا تسألوه لا يجيء فيه بشيء تكرهونه فقال بعضهم لنسألنه فقال رجل منهم فقال يا أبا القاسم ما الروح فسكت فقلت إنه يوحى إليه فقمت فلما جلا عنه فقال يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Bab 36 firman Allah Subhanahu wa taala, dan sedikit saja ilmu yang diberikan kepadaku. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ketika aku berjalan bersama Nabi melalui reruntuhan Madinah dan ia bersandar pada sebatang pohon korma, beberapa orang Yahudi lewat. Mereka saling berbicara satu sama lain. Tanyakan kepada orang itu, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentang ruh. Sebahagian dari mereka berkata bahawa tak perlu menanyakan hal itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana ia akan memberikan jawapan yang tidak menyenangkan mereka. Namun seseorang di antaranya bersikap keras untuk bertanya, "Ya Abul Qasim, apakah ruh itu?" Sejenak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiam diri. "Menurutku ia tengah menerima wahyu Allah, jadi aku tetap bersamanya sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai menerima wahyu." Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dan mereka bertanya kepadamu tentang ruh, jawablah, ruh adalah urusan Tuhanku dan sedikit saja ilmu yang diberikan kepadaku." Al-Isra ayat 85. Ini salah satu contoh soalan yang untuk menguji, tes. Tapi pada akhirnya dapat jawaban yang jawabannya dimanfaatkan oleh kita. Sebab seorang yang hikmah, seorang yang bijak, seorang yang pandai, bila mana menghadapi soalan-soalan tertentu, walaupun soalan itu sifatnya perli, soalan itu adalah untuk tes, ataupun soalan-soalan yang merepek, orang yang ahli hikmah akan memberikan jawaban dengan jawaban yang boleh mendiamkan orang yang bertanya tadi. Satu hari salah seorang arif, dia naik keledainya mau berjalan. Kemudian orang yang alim ini ditanya, "Ya fulan, mana lebih mulia, engkau apa keledai engkau?" Kalau orang tanya kepada kita tak tahu apa kita nak jawab. Bukankah soalan ini merepek? Sangat merepek lah memang soalan itu. Tapi nak perli, nak hina kepada orang yang alim. Apa jawabannya? Dia mengatakan, kalau di hari akhirat nanti aku boleh lepas sirat masuk syurga, aku lebih baik daripada keledai aku. Kalau aku tak lepas, aku punya keledai lebih baik daripada aku.
ilmu didapat, jawaban kepada soalan yang merepek, kepada soalan yang perli. Tapi orang yang ahli hikmah, yang punya ilmu, tahu menempatkan jawaban. Faham tuh? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang nomor 6 masuk kepada agama Islam. 6 orang pertama yang meluk kepada agama Islam, yang ke-6 adalah Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda. Abdullah ibnu Mas'ud satu hari dia mengembala kambing yang kemudian didatangi oleh Rasulullah dan Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Waktu itu yang masih meluk kepada agama Islam Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar dan Siti Khadijah, Sayyidina Ali. Maka Abdullah bin Mas'ud waktu itu melihat baginda Rasulullah jalan dengan Sayyidina Abu Bakar yang mengelak daripada kejaran kaum musyrik Quraisy. Maka dalam keadaan haus datang kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud yang sedang mengembala kambing. Kata baginda Rasulullah, bolehkah kamu berikan minuman daripada susu kambing ini? Kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, saya ini penjaga kambing saja, yani bukan tuan punya kambing. Tak ada hak saya nak bagi susu daripada kambing jagaan saya. Wara walaupun belum Islam, tak mau khianah kepada hak orang lain dalam keadaan agamanya belum Islam waktu itu. Kenal sebab sifat wara dan amanah, sifat semula jadi manusia, fitrah. Maka kata baginda Rasulullah, kalau kamu izinkan, kamu berikan kepada aku kambing yang tak bersusu. Kalau nak perah susu kambing yang bersusu, maka dianggap sebagai satu perbuatan khianah, disebabkan memberikan bukan haknya. Tapi kalau mengambil daripada kambing yang tak bersusu, ini adalah perkara yang tak ada yang akan diambil pada hakikatnya. Kata Abdullah bin Mas'ud, terpulang kepada kamu. Diambil kambing itu oleh Nabi SAW, ditepuk di punya tempat susu itu, mengembang itu tempat susu, diperah oleh Nabi. Sayyidina Abu Bakar mengambil batu yang berlubang, tak ada cawan, diambil daripada batu berlubang itu oleh Sayyidina Abu Bakar, diletakkan situ, diminum oleh Sayyidina Abu Bakar dulu, baru diminum oleh Nabi SAW. Abdullah bin Mas'ud perhatikan macam itu. Macam mana susu tak berkambing, susu tak berkambing pula, kambing tak bersusu boleh ada susu. Setelah diminum oleh baginda Rasulullah, tepuk sekali lagi, iglus, kempislah kamu, kempis balik seperti sedia kala. Dilihat oleh Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud, alimni, ajarkan kepada aku apa yang daripada ilmu yang kau ada. Kata baginda Rasulullah, innaka rajulun mu'allam, kamu ini seorang lelaki yang terpelajar. Dari kata-kata Nabi itu yang menyebabkan pada akhirnya Abdullah bin Mas'ud memeluk kepada agama Islam. Kata Abdullah bin Mas'ud, berkat itu kata-kata Nabi yang mengatakan kepada Abdullah bin Mas'ud, kamu adalah orang yang terpelajar, 70 ayat aku dengar langsung daripada Rasulullah SAW yang dihafal semuanya. Yakni 70 ayat yang didengar langsung daripada mulut baginda Rasulullah. Surat Al-Quran, bukan ayat ya, surat, 70 surat. Surat Al-Quran ada berapa semuanya? 114. 70 Abdullah bin Mas'ud dengar langsung daripada mulut Nabi SAW. Sehingga satu hari ketika Abdullah bin Mas'ud menjadi governor atau wakil kepada Sayyidina Umar bin Khattab di Irak, dikatakan oleh salah seorang menyampaikan berita kepada Sayyidina Umar ibn Khattab bahwasanya ada seorang di Irak berbicara tentang menyampaikan Al-Quranul Karim tanpa mendatangkan bukti sesiapa. Dia cakap terus bagi tahu macam tu Quran.
Waktu itu di zaman Sayyidina Umar sangat berhati-hati di dalam menyampaikan Al-Quran atau mengumpulkan Al-Quran karena khawatir termasuk di dalam Al-Quran perkara yang bukan daripada Al-Quran, kecuali kalau sudah di-endorse oleh Amirul Mukminin Umar. Maka ketika mendengar berita yang demikian, marah Sayyidina Umar. Lalu diberitahu yang bercakap itu, ya di Irak yang bercakap Al-Quran itu semua adalah Abdullah bin Mas'ud. Baru reda. Karena tahu yang bercakap adalah Abdullah ibn Mas'ud. Kata Sayyidina Umar, satu hari aku berjalan dengan Rasulullah dan juga dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Masuk ke dalam masjid, aku dapati seorang sedang sholat. Orang yang sholat ini membaca Al-Quran dengan begitu indahnya sehingga Nabi ketika mendengar bacaan orang ini dihampiri oleh Nabi dan didengar oleh Nabi. Selesai daripada sholat, salam, kemudian berdoa. Abdullah bin Mas'ud, kata baginda Rasulullah, sal tu'ta, sal tu'ta, sal tu'ta. Kau minta, kau dibagi. Kau minta, kau dibagi. Engkau minta, engkau dibagi. Barang siapa yang ingin membaca Quran, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang ingin membaca Quran fresh macam mana diturunkan oleh Allah, bacalah melalui cara bacaannya Ibnu Ummi Abd, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Nak tahu macam mana Quran diturunkan fresh? Cara bacaannya macam Abdullah bin Mas'ud punya bacaan. Demikian pujian Rasulullah kepada Abdullah bin Mas'ud sehingga Sayyidina Umar ketika mendengar berita bahwasanya di Irak ada orang yang bercakap tentang Quran, awalnya marah, tapi setelah tahu yang bercakap Abdullah bin Mas'ud baru reda, sebab kesaksiannya sudah di-endorse oleh Nabi SAW. Faham dong Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Apa tugasnya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud? Tugasnya penjaga selipar Nabi, penjaga tongkat Nabi, penjaga tempat wudhu Nabi, dan juga pemegang siwak Nabi. PA, yakni hal-hal yang pribadi kepada Rasulullah SAW yang juga Abdullah bin Mas'ud. Bagaimana menjaga selipar Nabi? Abdullah bin Mas'ud akan memakaikan selipar Nabi kalau Nabi nak keluar, dan akan mengambil membukakan selipar Nabi kalau Nabi nak masuk dengan membuka selipar. Lepas tu seliparnya disimpan, diletakkan di mana, di lengannya sini, masukkan sini. Kemana saja dijaga. Kalau nak jalan diserahkan itu tongkatnya, bila mana nak masuk diambil tongkatnya, dijaga. Bila nak berwudu, diambilkan wudu daripada bekas wudunya, kemana-mana dibawa oleh Abdullah bin Mas'ud. Faham dong? Nampaknya kecil, penjaga selipar, penjaga tongkat, penjaga bekas untuk Nabi wudu, tapi makamnya tengok. Faham dong? Kalau satu hari ketika dia panjat pokok ara, ini Abdullah bin Mas'ud dikenali dengan orang yang tubuhnya itu rendah. Sehingga dikatakan termasuk daripada sahabat yang paling rendah size tubuhnya. Sehingga satu hari panjat pokok untuk ambil pokok potong siwak. Maka didapati ketika panjat atau mengambil itu, angin berhembus dan membawa mengenakan kepada kain pelekatnya sehingga betisnya nampak. Betis Abdullah bin Mas'ud nampak kecil. As-sahabah ketawa. Nampak kepada betisnya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Kata baginda Rasulullah, mimma tadhakun? Kenapa kamu ketawa? Apa sebab kamu ketawa? Karena tengok betis Abdullah bin Mas'ud ke? Mereka menjawab, ya. Kata baginda Rasulullah, itu betis lebih berat daripada gunung Uhud tuh. Bukan daripada pokok gunung Uhud dibandingkan oleh Nabi SAW. Dalam apanya? Kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu gunung Uhud pernah dipijak oleh Nabi dan juga oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, bergegar itu gunung Uhud. Fahim tum? Karena kedudukannya di sisi Allah Subhanahu
wa ta'ala. Hadza Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda, seseorang yang pernah disuruh oleh Nabi untuk baca Quran dan Nabi dengar. Yang tadi dia baca sendiri, Nabi dengar senyap-senyap. Yang kali kedua Nabi suruh, ya Abdullah bin Mas'ud, baca kepada aku Al-Quran. Kata Abdullah bin Mas'ud, bagaimana aku nak baca sementara Quran turun kepada engkau? Kata baginda Rasulullah, saya nak dengar daripada selain saya. Dibaca oleh Abdullah bin Mas'ud surat An-Nisa sampai kepada firman Allah, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Nabi bersabda, hasbuk, cukup, kata Abdullah bin Mas'ud, dan aku nampak air mata Nabi mengalir daripada mata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah satu kehormatan yang diberikan oleh Rasulullah kepada Abdullah bin Mas'ud dengan Nabi mahu mendengarkan keindahan bacaan Sayyiduna Abdullah ibnu Mas'ud. Faham tuh? Beliau meninggal dunia pada usia 60 lebih, kurang. Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud. Dan beliau termasuk daripada golongan 4 orang yang namanya Abdullah, yang dikenali dengan kepakarannya dalam pelbagai macam bidang ilmu. Setelah Abdullah bin Abbas, Abdullah ibnu Mas'ud dan Abdullah ibnu Umar. Abdullah bin Mas'ud mengatakan, saya berjalan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu kawasan dekat Madinah, dan beliau bersandar dengan asib. Asib itu daun korma. Dia daunnya macam ini kan, macam kelapa sawit, kan, daun ya. Dia punya tengah itu namanya asib, yang macam rotan. Itu yang dibawa oleh Rasulullah untuk Nabi berjalan memegang dengan asib, itu dahan daripada pokok korma. Famarra binafarin minal yahud, lalu di satu kawasan yang diduduki oleh kaum Yahudi, maka satu dengan yang lain bercakap senyap-senyap. Apa katanya? Saluhu anir ruh. Tanya kepada dia tentang ruh. Tanya kepada dia tentang ruh. Itu Yahudi dah tahu jawabannya. Oleh sebab itu dah tentukan soalannya. Dia tentukan soalannya, tanya tentang ruh, sebab dirinya dah tahu jawaban tentang masalah ruh daripada kitab mereka, daripada wahyu Allah yang diturunkan oleh Allah kepada mereka dalam Taurat. Jawaban yang Allah berikan dalam Al-Quran tentang masalah ar-ruh, jawaban yang sama ada dalam At-Taurah berkenaan dengan masalah ar-ruh. Jadi mereka menanyakan kepada Nabi soalan, bukan nak tahu jawaban, dah tahu jawabannya. Makanya yang satu dengan yang lain bagi tahu, jangan nanti kalau dijawab jawabannya kasih buka kita punya aib, kita akan terdedah. Jangan tanya. Yang satu degil, aku nak tanya. Bertanya kepada Rasulullah tentang ar-ruh, maka Nabi diam. Kata Abdullah bin Mas'ud, aku sedar kalau ketika Nabi diam wahyu sedang turun kepada baginda Rasulullah. Lalu dijawab oleh baginda Rasulullah, yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ar-ruh urusan tentang urusan Tuhan aku, dan kamu tidak diberikan oleh Allah ilmu kecuali sedikit. Allah menyembunyikan hakikat jawaban tentang ar-ruh. Apa sebab? Disebabkan untuk memahaminya secara hakikat apa yang ada pada ar-ruh, maka ianya adalah perkara yang tidak boleh diketahui oleh akal manusia, karena tentang hakikat ar-ruh hanya diketahui hakikatnya oleh yang menciptakan. Disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan Nabi Adam, setelah sempurna bentuk haikal physical tubuh badan Nabi Allah Adam, Allah berfirman, wa nafakhtu fihi min ruhi. Wa nafakhtu, dan aku hembuskan, fihi kepada jasad Nabi Adam, min ruhi, daripada ruhi. Ruh di sini, ruhi, ruh aku. Ruhnya Allah Subhanahu wa taala.
Jangan pula, kalau begitu Nabi Adam ada unsur ketuhanan. Macam juga keyakinan orang Kristen. Tidak semua yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana dinisbahkan kepada makhluk, makhluk itu punya unsur ketuhanan. Tidak seperti itu. Nabi diberikan nama oleh Allah Ar-Rauf dan juga Ar-Rahim. Ar-Rauf Rahim nama Allah Subhanahu wa taala. Adakah Nabi ada unsur ketuhanan dengan nama yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah? Tidak demikian. Karena ruh mempunyai pelbagai makna. Ini adalah urusan Allah Subhanahu wa taala, karena rahasia ciptaan Adam menjadi insan. Apa yang membezakan ruh kita, yang kita dengan ruh ini boleh hidup, dengan ruh hayawan yang sama-sama hidup? Daripada unsur kehidupan, kita sama-sama. Daripada unsur hidup, kita sama dengan makhluk yang lain. Tetapi apa yang membezakan kita dengan hayawan? Kata ahli falsafah, ahli filsafah mengatakan al-insanu hayawanun natiq. Manusia itu hayawan yang berfikir, yang faham. Kata sebahagian orang yang belajar ilmu mantik, macam mana manusia boleh jadi hewan? Manusia bukan hewan. Tak faham apa itu maksud daripada hewan. Apa artinya hewan? Apa arti hewan? Apa artinya hewan? Jangan takut salah, tak apa. Al-hayawan itu diambil daripada nama al-hayatu. Al-haya, kehidupan. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Sesungguhnya negeri akhirat itu, kata Allah, adalah hayawan. Apa maksudnya hayawan? Hakikat kehidupan. Maka nisbah bila mana disebutkan hayawan, ini secara bahasa ya, bukan penggunaan. Kalau sudah penggunaan sekarang, hewan tidak dipergunakan kecuali untuk binatang. Tapi secara bahasa hayawan adalah nisbah kepada al-hayatu, yang artinya kehidupan. Maka ini sesuai baik kepada binatang, kepada jin, termasuk kepada manusia. Tetapi dikatakan manusia hayawan, maksudnya itu kehidupannya. Makanya dibezakan, apa perbezaan kehidupan manusia dengan binatang? Al-insanu hayawanun natiq. Manusia hayawan maksudnya makhluk hidup yang berfikir. Ruh yang ada pada manusia boleh berfikir, yang tidak ada pada binatang. Unsur kehidupan pada ruh dikongsi sama dengan semua makhluk, termasuk manusia dengan binatang. Idzan rahasia paham yang ada pada ruh manusia itu yang mengistimewakan, yang mengistimewakan manusia berbandingkan kepada binatang. Dan juga rahasia bagaimana ruh manusia boleh paham, boleh berfikir, yang tidak ada pada ruh binatang. Ini rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah ingin memberitahukan bahwasanya ada ilmu yang hanya diketahui oleh Allah, supaya tak seorang mendakwa saya orang yang paling berilmu. Bagaimana akan dikatakan kita atau sesiapa saja mendakwa paling banyak berilmu, sementara Allah berfirman wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kamu tidak diberi ilmu oleh Allah kecuali sedikit. Kata Nabi Khidir mengatakan kepada Nabi Musa dalam bab yang lalu, ingat apa kata Nabi Khidir? Ya Musa, ilmu aku dengan ilmu engkau kalau dicantumkan jadi satu, berbandingkan dengan ilmunya Allah, umpama burung yang hinggap di perahu tadi, minum sikit lepas itu burung itu terbang. Itu ilmu aku dengan engkau yang diminum burung itu. Ini lautan, ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Supaya tak ada orang mendakwa saya paling berilmu. Supaya tak ada orang mendakwa, merendahkan orang lain yang berbeza pandangan dengan dia. Ilmu jangan dibatasi kepada otak kita. Pemahaman jangan dibatasi dengan otak kita. Al-Imam Malik alaihi ridwanullah ketika mengumpulkan kitab Muwatta, kata siapa, Harun Ar-Rasyid, saya akan jadikan, yang ini nak buat satu keputusan
digezetkan itu keputusan dalam kepemerintahan Harun al-Rashid, tak boleh ada orang berpegang kepada ilmu hadis kecuali kepada kitab Muwatta saja. Kata Imam Malik, jangan. Tidak semua ilmu yang ada dengan aku ada dalam kitab Muwatta, karena aku tak jumpa dengan banyak sahabat Nabi. Yang aku catat daripada orang-orang yang aku jumpa, di situ ada orang ulama lain yang aku tak jumpa, yang mungkin dia ada ilmu yang tak ada pada aku. Dengan demikian kamu menyempitkan ilmu dengan apa yang ada dalam kitab ini. Dadanya lapang untuk melihat kepada kelebihan yang ada pada orang yang lain. Fahim dong, ada berkenaan dengan masalah luasnya ilmu. Gerak. Bab man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata an la yafhamu. An Ibni radhiyallahu an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana Mu'adz radifuhu 'ala ar-rahli qala ya Mu'adz qala labbaik ya Rasulullah wa sa'daik qala ya Mu'adz qala labbaik ya Rasulullah wa sa'daik thalathan qala man min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah 'ala an-nar qala ya Rasulullah أفلا أخبر به الناس فيستبشرون قال إذا يتكل وأخبر بها معاذ عند موته تأثما. Diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sekali waktu Mu'adz bin Jabal membonceng di belakang, yakni mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Mu'adz. Mu'adz menjawab, yakni hingga 3 kali, labbaik wa sa'daik ya Rasulullah. Kembali Nabi Mu'adz bersabda, ya Mu'adz, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, labbaik wa sa'daik, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, dan Mu'adz menjawab, labbaik wa sa'daik ya Rasulullah. Rasulullah SAW bersabda, siapapun yang mengakui dari dalam hatinya bahawa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah Rasulullah akan diselamatkan Allah dari api neraka. Mu'adz berkata, ya Rasulullah, haruskah aku sampaikan kabar ini kepada orang-orang sebagai kabar gembira? Nabi SAW jawab, ketika yakni orang-orang mendengar kabar ini, mereka akan bergantung kepadanya. Mu'adz menceritakan hadis ini beberapa saat sebelum ia meninggal kerana takut berbuat dosa, yakni menyembunyikan ilmu. Subhanallah. Tajuk yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari tentang sesiapa yang diberi khususia keistimewaan ilmu yang tidak diberikan kepada orang lain, khawatir tidak faham. yakni diberi ilmu, lalu ilmu itu tidak disampaikan kepada orang lain kerana khawatir orang lain tak boleh paham dengan betul ilmu tersebut. Ilmu ini kalau diberikan perumpamaan, umpama kita nak letak titik di atas huruf, mesti kita tahu huruf apa yang kita maksudkan. Kalau bentuknya macam fa dengan qa, dia bergantung kepada kita nak jadikan huruf itu fa atau qa. Kalau kita nakkan qa, letak 2 titik. Kalau nak letakkan fa, kena letakkan 1 titik. Kalau bentuk macam ba, yang boleh ba, boleh ta, boleh tha, kita nak letak titik, tengok dulu apa yang sesuai pada huruf tu. Nak ba, letak titik 1 bawah. Nak ta, letak titik 2 di atas. Nak tha, letak 3 di atas. Macam tu juga ilmu. Nak disampaikan kepada orang, tengok dulu ilmu yang nak disampaikan orang tu boleh tangkap atau tidak, supaya kita tidak maksudkan ba, kita letakkan titik 2 di atas jadi ta. Oleh karena yang demikian,
Al-Imam Al-Bukhari ketika meletakkan tajuk ini adalah supaya mengambil berat di dalam menyampaikan ilmu, bukan sekedar menyampaikan, tetapi melihat siapa yang akan menerima ilmu tersebut. Boleh paham atau tidak, khatibun nasa ala qadri uqulihim, ajaklah manusia itu bercakap mengikut kapasiti kemampuan mereka untuk menerima percakapan. Kata Sayyidina Abu Hurairah mengatakan, saya punya dua ilmu. Yang satu saya sampaikan, yang satu lagi saya simpan. Kalau saya sampaikan, saya dipotong leher saya ini. Adakah termasuk dia menyimpan ilmu, menyembunyikan ilmu? Sementara baginda Rasulullah bersabda, barang siapa yang menyembunyikan ilmu akan dilejam, diletakkan macam besi yang diletakkan di mulut kuda daripada api neraka nanti di hari kiamat. Abu Hurairah mengatakan, aku tak sampaikan. Dia bukan sembunyikan ilmu. Sebab khawatir yang menerima itu adalah akan menimbulkan kepada satu tindakan pembunuhan kepada dirinya. Jauharu ilmi law abuhu bihi lagila li anta mimman ya'budul wathana walastahalla rijalun muslimuna dami yaruna aqbaha ma fa'alu hasana. Imam Al-Ghazali mengatakan bait syairnya, seorang bernama Imam Ali ibn al-Husain mengatakan, intipati ilmu ini kalau aku sampaikan kepada orang, orang akan kata aku ini penyembah berhala, dan akan dianggap pembunuhan kepada aku adalah perbuatan yang baik di sisi Allah, karena dianggap syirik, dianggap menyembah berhala. Sebab apa? Ilmu yang kalau disampaikan, yang menerima ilmu itu tak boleh nak tangkap dengan betul. Faham dong? Jadi perlunya kita di dalam menyampaikan ilmu, tak semua mesti disampaikan. Perlu untuk melihat siapa yang akan menerima penyampaian ilmu tersebut, boleh terima atau tidak. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Al-Bukhari juga, mengatakan kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, kalau bukan oleh kerana kaum kamu ini baru menerima Islam daripada kekufuran, aku akan bangun Ka'bah seperti mana di zaman Nabi Ibrahim ada dua pintu. Itu Ka'bah sekarang. Nabi mengatakan, kalau bukan oleh kerana khawatir kaum kamu itu akan mengambil tindakan buruk, mungkin akan menyalahkan tindakan Rasulullah, dan tidak ada dosa yang lebih besar daripada menyalahkan tindakan Rasulullah. Kalau bukan aku khawatir mereka berbuat demikian, aku akan jadikan Ka'bah dua pintu, pintu masuk dan pintu keluar. Dan aku akan bangun Ka'bah ini seperti mana di zaman Nabi Ibrahim, sampai kepada Hajar Ismail. Hajar Ismail, tahu Hajar Ismail? Itu dulu sampai ke atas, selari dengan tingginya Ka'bah. Tapi Nabi tak buat. Bukankah yang nak dibuat oleh Nabi adalah perkara yang benar? Bila syak, tanpa diragukan yang akan dibuat oleh Nabi pastinya adalah benar. Tapi Nabi tak buat. Pasal apa? Risau kepada umatnya, kepada orang yang masyarakat yang waktu itu belum bersedia untuk menerima. Terkadang tidak semua perkara yang benar ingin diambil tindakan. Bila mana yang akan disampaikan belum bersedia untuk menerima, jangan timbulkan kekecohan di tengah masyarakat yang masih belum bersedia. Walaupun terkadang tindakannya benar. Sayyidina Abdullah ibn Zubair, siapa namanya, anak saudara kepada Siti Aisyah, ketika memerintah Mekah pada waktu itu pernah membangun Ka'bah seperti diinginkan oleh Rasulullah, dibangun. Itu Hajar Ismail pernah naik sampai ke atas di zaman Abdullah bin Zubair, ditinggikan, yang pada akhirnya diruntuhkan balik. Disebabkan oleh karena apa? Masa pembinaan zaman Quraisy, pembinaan Ka'bah yang duit tak cukup untuk sampai kawasan Hajar Ismail, dibangun sampai situ saja, dihancurkan, dikekalkan macam mana pembinaan zaman Quraisy seperti sekarang ini. Di zaman Harun Ar-Rasyid nak ditinggikan. Kata Imam Malik mengatakan, ya Amirul Mukminin, kamu jangan menjadikan Ka'bah ini sebagai permainan pemerintah. Sekali diruntuhkan, sekali dibangun, entah diruntuhkan balik nanti. Dilarang oleh
oleh Imam Malik. Kenapa? Bukankah di zaman Nabi Ibrahim itu bangunan Ka'bah sampai di situ? Bukankah Nabi berhasrat untuk menyempurnakan Ka'bah bangunannya sampai tinggi? Sudah dibangun atau tidak sampai tinggi? Dibangun oleh Abdullah bin Zubair. Apa tindakan masyarakat setelah Abdullah bin Zubair dibunuh? Diruntuhkan balik. Kalau dibangun balik, raja yang berkuasa akan runtuhkan balik. Jadi mainan nanti Ka'bah. Maka dilarang oleh Imam Malik. Tujuannya apa? Kurangnya masyarakat bersedia untuk menerima hakikat. Idzan baginda Rasulullah ketika berkata demikian bukan berkata kosong, supaya kita belajar, khususnya mereka yang berilmu, para ulama, bila mana menyampaikan ilmu mesti melihat kesediaan orang itu untuk menerima ilmu tersebut agar supaya tidak mengelirukan masyarakat. Bukan bermakna menyembunyikan ilmu, tidak. Tetapi ambil langkah supaya bersedia menerima. Bukan disembunyikan, oh masyarakat tak bersedia, baik kita tak sampaikan. Tak. Perlu disampaikan, tapi mesti bertahap, jangan dikejutkan dengan satu perkara yang belum mereka bersedia untuk menerimanya, tetapi dengan perlahan-perlahan. Walihada dalam hadis ini dikatakan Mu'adz naik membonceng baginda Rasulullah lalu dipanggil, ya Mu'adz. Jawaban Mu'adz, labbaika ya Rasulullah wa sa'daik. Subhanallah, ini panggilan ini cara menjawabnya pun sopan. Nabi panggil, jawab. Kalau kita dipanggil na'am, boleh jawab ya. Dengan dipanggil fulan, hamba, mana yang lebih sopan? Yang last tadi. Ini Mu'adz dipanggil oleh Rasulullah, ya Mu'adz, dia jawab labbaika ya Rasulullah wa sa'daika. Dua. As-sahabah yang lain kalau dipanggil oleh Rasulullah, fidaka abi wa ummi, ku korbankan demimu wahai Rasulullah ayah dan ibuku. Apa maksudnya di sini? Bukan hakikat, tapi nak tunjuk bagaimana kedudukan orang yang panggil itu kepada dirinya sehingga jawabannya begitu nak menunjuk sebagai seronok dipanggil dan bersedia untuk melakukan apa saja arahan yang akan diberikan oleh Rasulullah. Gal labbaik ya Rasulullah wa sa'daik. Labbaika itu artinya labbaik, makanya kalau dalam orang pergi ke haji, labbaik Allahumma labbaik, artinya ya Allah aku respon seruanmu, labbaik. Wa sa'daik dua makna. Yang pertama aku gembira ketika dipanggil, yang kedua adalah bermakna aku bersedia untuk membantu. Faham dong? Ini cara merespon panggilan yang dipanggil oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara menjawab pun ada adabnya. Kita kalau dipanggil oleh orang tua, jawab dengan panggilan yang sopan. Labbaik, marhaba umpamanya. Faham dong? Gali panggil 3 kali oleh baginda Rasulullah, dijawab 3 kali. Dia pun apa banding panggil sekali je. Tak komen, dipanggil 2 kali, jawab 2 kali, panggil 3 kali, jawab 3 kali. Maknanya ready untuk menerima apa saja arahan yang akan diberikan oleh Rasulullah. Kemudian baginda Rasulullah bersabda, barang siapa yang mengucap 2 kalimat syahadat, syahadu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sidqan, dengan sungguh-sungguh, karena orang munafik pun juga mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammadan Rasulullah, tapi tak ada kesungguhan. Maka Nabi sebutkan di sini, siapa yang mengucap 2 kalimat syahadat dengan sungguh-sungguh, memaknai dengan sebenarnya, tidak seperti kaum munafikin, maka akan diharamkan oleh Allah daripada api neraka. Apa maksudnya? Ada 2 makna. Yang pertama adalah akan diharamkan dalam api neraka, yakni kalau dirinya itu melakukan apa yang menjadi tuntutan kepada 2 kalimat syahadat tadi, daripada fardu-fardunya dilakukan, yang haram ditinggalkan. Ini maksud mengucap 2 kalimat syahadat dan tuntutannya, baru akan diharamkan oleh Allah daripada api neraka. Makna yang kedua adalah kalau dia mengucap tapi banyak melakukan perbuatan yang mungkar juga, maka dia tidak akan kekal di dalam api
neraka. Apakah yang menghalang untuk kekal dalam api neraka? 2 kalimat asyhadah. Maka kata Mu'adz mengatakan kepada Rasulullah, afala ukhbir bihan nas fayastabshiru, wahai Rasulullah, perlukah saya nak bagi tahu, bolehkah, meminta izin, bolehkah saya bagi tahu kepada orang ramai untuk agar supaya mereka mendapatkan berita gembira. Apa berita gembiranya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah menjadi penghalang kepada orang untuk masuk dalam api neraka. Tentunya semua orang mengucapnya mudah. Maka dengan demikian mengucapnya mudah sementara pemberiannya adalah besar, perkara itu adalah amat menyeronokkan. Mu'adz mengatakan, boleh aku bagi tahu kepada orang. Kata baginda Rasulullah, idzan fayattakilu, yakni khawatir orang akhirnya dengan 2 kalimat syahadat itu tak beramal, cukup dengan mengucap saja, dia buat apa saja amal yang termasuk perbuatan yang tidak baik, maka tidak diberitahukan oleh Mu'adz ibnu Jabal, sehingga pada akhir hayatnya baru diberitahukan. Nabi ketika mengatakan jangan, ini perlu al-faham juga, perlu pemahaman. Mu'adz minta izin, aku nak bagi tahu kepada orang ramai, boleh ke? Kata Nabi, khawatir mereka akhirnya berserah hanya dengan kalimat tersebut, yakni tidak beramal. Artinya jangan. Iya tidak? Satu, Nabi mempunyai menjawab, yakni jangan. Kemudian Nabi memberikan hujjah. Kenapa? Karena orang waktu itu belum bersedia untuk mendapatkan berita gembira seperti ini, karena kekhawatirannya mereka hanya bergantung dengan 2 kalimat syahadat lalu tak beramal. Bukankah kata-kata Nabi itu adalah benar? Benar. Lalu kenapa Nabi larang Mu'adz menyampaikan? Kekhawatiran yang menerima kebenaran ini salah dalam mengimplementasikan kebenaran tersebut. Faham dong? Maka dalam hal ini perlu seseorang itu, termasuk orang tua, kalau mengajar kepada anak-anaknya, yang diajarkan tuh jangan sampai membuat anak salah di dalam memahami. Demikian juga guru, lebih-lebih lagi para ulama, jangan menyampaikan perkara yang boleh mengelirukan orang. Sebab Nabi larang Mu'adz untuk menyampaikan satu ilmu yang benar karena khawatir yang menerima itu keliru di dalam menerima. Yang kedua di sini menunjukkan bagaimana Mu'adz diistimewakan oleh baginda Rasulullah dengan diberitahukan satu ilmu yang Nabi bagi tahu, kau jangan sampaikan kepada orang lain. Karena apa? Khawatir mereka akan tergelincir. Bermakna Sayyidina Mu'adz ada termasuk daripada orang yang tidak mungkin tergelincir. Sebab itu diberitahukan khusus oleh Nabi kepada Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal. Lalu pada akhirnya Mu'adz ibnu Jabal ceritakan atau tidak? Ceritakan. Bila? Sebelum Sayyidina Mu'adz wafat. Adakah Sayyidina Mu'adz tak taat dengan perintah Rasulullah SAW? Taat, tapi Sayyidina Mu'adz memahami dalam perspektif yang lain. Ini hadis Nabi. Saya kalau tak sampaikan khawatir saya tak menyampaikan hadis Nabi. Makanya dikatakan wa akhbara biha Mu'adz inda mautihi ta'atsuman. Mu'adz pada akhir hayatnya menyampaikan karena khawatir dosa menyembunyikan hadis Nabi Muhammad SAW, walaupun yang awalnya melarang Mu'adz menyampaikan adalah Nabi SAW. Artinya kalau Mu'adz pun tak menyampaikan, dalam hal ini adalah tetap tidak dianggap salah disebabkan oleh kerana Nabi SAW yang mengisyaratkan. Tetapi Mu'adz berijtihad, yakni berusaha untuk memahami maksud Nabi. Jangan sampaikan karena khawatir masyarakat itu akan keliru, umat Islam akan keliru memahami. Saat ini adalah semua umat Islam sudah mulai paham dan saya akan pergi ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Khawatir tidak menyampaikan apa yang pernah didengar oleh Mu'adz daripada sabda Rasulullah, maka khawatir tergelincir daripada orang yang menyembunyikan ilmu, maka disampaikan oleh Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal. Faham dong? Wallahu ta'ala alam bissawab. Ada 3 hadis berkaitan dengan malu dalam ilmu, kemudian
dalam soalan dan juga beberapa perkara yang memerlukan waktu yang lebih untuk saya perbahaskan. Hari ini bahas 3 hadis ya, berkaitan dengan masalah orang yang bertanya dalam keadaan berdiri dan ditanya dalam keadaan duduk, dan juga berkaitan dengan masalah ilmu yang diturunkan oleh Allah itu hanyalah sedikit sebagai untuk memberitahuan bahwasanya semua manusia yang memiliki ilmu adalah jauh sangat sedikit berbandingkan dengan ilmu sebenar yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah perlunya seseorang itu menyampaikan ilmu sesuai dengan orang yang menerimanya.